KKCA TDP pencepatir piponsin non nangkileji aru acikloni hydroxy arani KKCA langmipi hawar mai keseng pon along manpeng kithenai nakachetong dun chilaki ilitum kaching honnai Dr. Tuliram ronghang CEM KAEC aluhi sarpo manpeng penang chetong dun po lapen alang lipan kangthum karni pon pameji phanta chisik chedang pon bomlo lapen manpeng aluhi kopli constituency MAC akhai Pawan Kumar lapen thu phapang jangsetami MP MLA EM MEC chairman atumaphan anta chuphaponlo labang somai RD padopon jot jepan hampang asong atumaphan ka chuphapon lake inglong kiri pran monsin kurupo ame rasingja asong longri krehini sarhabi ame karbi honghari ame KSA Nokbare KCS Nokbare 7 nong all Kopli area SGB all Kopli GB all KKCA sub-brand Karbi Lamet Amay, all Karbi film artists, Hemphu Mukrang Adorbar, Jutang Raikam Amay. Lapen manpeng kidoto maphanta chophapon lo pusikuru po Wilson tiso KKCA tiripia kongchun bangpen biurta nang paleng. Lapen chula bangso KKCA langmipi aro amay keseng pon along kadu kawe sum siso Karbi kido anta mena anim hong hari adhorang kaching honpen nang kachetong dun chia phansi langmipi KKCA hawar may mepu lapen kongchun bang atum pen chuningri padopon lo pusi biurta nang paleng. Kardom nili kaching hon sum siso Karbi nihang nijang nirep nitur kedoan karli kapijo kekroy aron barim mate honghari adhorom kedwara tuan apha aprangsi nang tum kado kabya pastami nili Karbi kurusa chingma mailo atiri pia kongchun banga hinte mate guru po hinte nang tum kado kabe nihang nijang nirep nitur kedwan ara apanta hempu mukrang pira sinja arnam pharo ahin jume hansi kardong nang pajil kardong pini nili nang to thingno ke bangke Karbi kurusa chinguma mai pen putha nijang Karbi ang longano lang mepi ahabat KKCA aro keseng ponjia phansi niritum kisi chetang pon lasikado kabe po furun pi furun don suri mikasa la guru kulat lumsepi charhi pi ubok pi lodep bamon tum doan sitame labangso keseng ponano naritum kado kabeta apor nang chipidun pen Mina kakli kapijo aron bari makutha jadi kesan mailong nang chetong lumpo besi ni the dasi aru achiklo ni phai trok siar ni por phai trok pen na lo sini kaching wal ka kum sa mailong nang tum arti nang pidong si kosong si Karbi kapijo aron ta guru kula ka phan kapang thir pon pen sining pir the dang along kini kesan pon pen mina kakli kapijo aron ta kereng poma hara solong bidi sori nang pidong po besi tum pen towa nang cholang pon halada KKCA langmipi hawar mai senggapen mai fu kong chun bang acha thang chun bang lapen dihin ring bang ya hada sa kekle matum doan bang fu bang phi KKCA long pen bang ara tu sta chepa tu group pen rong suri ara ra phan pa ju bom lo tasila bang sorni kado kavita apor nang spidun ko posini ni the la peli tum kaching honnai man pen ke thenai Dr. Tuliram ronghang CEM sal kan sitami labang so rat amai people fight ket apora hu nilitum alhi sal puaman ket jaman somai long kado kabe MP EM MLA MAC tuan hampang asom pandani tum kacu papon cisik pon pasi kado kabe ta ke kaching hon kaching ri kaching thur ji apora hu nangkang thur dun bidi sori nang pidun ji apam sini tum KKCA ahin pen tuar cholang iklo nilitum KKCA diri pipen mai pu ake ha thom sing teron Kongsi lapen jit kumarong pi bidiasa manpen ketena lapen KKCA long dak cerap lapet nitum tirikam tum doan nitum cingmai cingsa sila bang soalni ta wapon iklo di phai proxy haru achiklo bom kuarni asikato kabeta kebang percia phan kado kabeta thom kaching hon penang kache tudun percia phan sini hi pen chokha pon iklo chetong ignang hem hemanam kardong मेरी लुनसे को मिनी मैन मंदेसरंग फान नाले तुम्हारे सिबिरता के मेदो निजान कर बियांगलोंग KKCA हिन पे नॉन के बांगजी आरु अचेक्लो निफाई ट्रॉक्सी निंकान सरिहिनी राके थोम आरनी नागजी तोंग दुन पेजी फांसी चुनिंगरी इंगलो लापेन इली तुम कचिंग हॉननाय CEM डॉक्टर तुलिराम रोंगहांग आला लिफांसी आलुही सारको मान पेंग पेन इली तुम चोफापन को Sekadogo ke the ke ding man peng do tum ansame labang suarani nasi tong dun peji fansi KKCA hin pe mate dili tum lunse te hin pe stame tuning li pong
lapen nili sitame labang so mai long doni jir jirni bang nani tumhan par riponji se labang so rani adap or phai cap rana mai ti padopon to se labang so apora teng pen nani tumhan chetong buntu busi nin thelu se karong kono we phang tane duni thang Kardo nilimen sami manim kakropi nangli tumpan isi berta kemedo labangke non akili ji aruni hydroxy arni langmepi KKCA therapy mai hinpen therapy ponsi rat amai pi padoponji lasi nangli tum kado ka westami labang so mai long nang chetong dun pu pusilning thepar piklo lapente labang so mai long aluhiaman pen kachop hapon tum kaching honnai CM Sir Dr. Tuliram Ronghang alang liphansi man ping pen chop hapon lo lapente nilitum dun se po lapen lun se pi abitung stami nang chetong dun ikpo Kardo